Aku tinggal di sebuah perumahan yang berada di Bilangan, Bekasi. Rumahku adalah istanaku. Begitu celoteh ayahku di setiap kami berkumpul. Kasih sayang ayah dan ibu selalu dan akan selamanya hinggap dalam kehidupan aku. Kadang ngeselin, suka marah-marah, tapi sebenarnya baik, terus bertanggung jawab banget sama keluarga, terutama pendidikan. Gimana caranya walaupun kita rezekinya nggak sebanyak orang-orang yang lebih, tapi gimana pun tetap pendidikan itu nomor satu. Saya bangga ketika ayah saya bekerja menjadi pengemudi di perusahaan taksi ternama yaitu Bluebird. Karena pada akhirnya saya pun merasakan dan mendapatkan beasiswa pendidikan dari perusahaan Bluebird untuk memotivasi saya untuk belajar lebih giat lagi. Yuk kepada teman-teman anak-anak pengemudi Bluebird, mari kita tunjukkan kepada orang tua kita kalau kita lebih bisa giat belajar, jujur, dan ikhlas. Kita pasti bisa. Sesulit apapun keadaan, jangan pernah menyerah untuk mewujudkan impian anak-anak kita dalam meraih masa depan. Karena kita Bluebird.